batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baradai Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buliyóre. Yiántu hoddin age onora deikkó, Mog bagir thumiya nainge de asé, Mongdó maze zaiyóre, Mongdó cóoror Rohingyar tariki ziyán muncíre bor mosóit kó, yíanoré kúli dil. Mog bagir thumiya nainge de asé mosóit yíanoré kúli dil, yíanor maze cóor óite elakar zedún manúic asé, Rohingya ókkol, endilla kúci zahér goijjé dé, zeno azadi lot faiyé fán, azadi faiyé fán endilla kúci zahér goijjíl. Ére fúañti thumiya nainge uddúa mosóitor de asé ekkán cámba goijjé dé, ére fúañti tará uddúa milai hána faní háiyore de asé tará dhoóñr de asé endilla háfala goríyore, hé, hondilla kúci zahér goilló. Buzón niya? Ehón e Mog bagi híine thumiya nainge de asé ar dháwattu mosóit yíanor hálotor hondilla goijjé, e media, Mongdó Daily News ottu ki leikké soóya. Ére bicí lamba leikké, añí eddur lamba no zair. Añí baiththá gorí zará Bami no buzó, añí onoráre buzái di, táki hálotor buzí fariban. Ar zará Bami fori zano, onora fori sailé atte sei detail buzí fariba. Nicottu lekédde Mongdó Daily News ottu tarík de Oktoboror 12 tarík 2025. Arkanor Mongdó cóoror maze asé de Rohingyar ekkán tariki bor mosóit, ziyánore muncíre bor mosóit kó, yíanor andare duanor ekkán. Duanor ekkán mani duanor kamra, 44gán kamrare Mog bagi ULA de, Mog bagi e party e teng gorí félaiye. Teng gorí félaiye de yíanolla buliyóre decóitta ókkole, Rohingya ókkole beca beci dili duk faiyé, beca beci perecani zahér gorí buliyóre zana giyé en hoódde. Karon yíanor hotá ar ekbar buzái di onoráre. Arkanor Mongdó cóoror maze asé de Rohingyar tariki mosóit, ziyánore Rohingya ókkole muncíre bor mosóit kó de yíanore Mog bagi thumiya nainge kúli diyóre baade duanor andare offát duan accíl de 44gán kamrare Mog bagi ULA de e party ye seng gorí félaiye. Ek dháwattu mosóit kúli diyé, ar dháwattu mosóitor andare zin duan ókkol accíl, offár duan, offár zobin, ínore Mog bagi ókkole seng gorí félaiye. Yíanolla buli decóitta ókkole beca beci perecani zahér gorí buli zana giyé en hoór. Te yar age añí onoráre zanai dilam de asé, mosóit yían de asé, muncíye de asé, nizor zerfuare, zomin 198 ekor hoilé falla, eçé abbaró leikké hín, nizor zerfuar andare dil, táki mosóittore de asé, salai fare fán, hédmot gorí fare fán, offá dil de zomin hínor maze dui tala, tin tala bilding bañdí hín kariya diyé diri. Te hín duan. Buzón niya? Tóile Mog bagiye ek dháwattu mosóit yían kúli diyé, íme thumiya nainge, ar dháwattu ín bekkún duan wagaira ín bekkún teng gorí félaiye. Teng gorí óre thiañ ziín uçé bóle hín Mog bagire diya foré. Hotá buijjó niya? Ar dháwattu zaiyóre mosóitor ziín de asé komiti accíl, komiti agor gín nái. Mog bagir andare manúic aniyóre komiti banai diyé. Saiyó ya. Mog bagir andare manúic aniyóre komiti banai diyé. Bana sirif komiti no, mosóitor zennúa imam asé, íba uddúa bóle Mog bagir andare aní banai diyé dé. Decóitta ókkolor morzi loiyóre imam uddúa rakí no fare. Cóoror maincé tarár morzi loiyóre imam uddúa rakí no fare. Hotá buijjó niya? Toi komiti yó Mog bagiye banai diyé. Toi duan din teng goijjé, inottú keriya beriya uçé de hín Mog bagire diya foré, mosóitor no. Aiya. Yían nicottu lekédde Mog bagi e yadde ULA ziín de asé komiti banai diyé mosóitor, ín manúic hoggúa nam diyé eçé fúno. Ek nomboror maze Ukta Nurammot, Cuiza hoódde Cúdar Farar. Manúic ibá óiye de Muye Tewa Longancing. Nicá biyar de asé fektori ibá. Buijjó né? Ukta Nurammot hoódde ibá Cúdar Farar Muye Tewa mani WY tablet bese de hínor fektori ibá. Ar dháwattu Mog bagile beci hañsor manúic ibá. Ek nomborot, buijjó né? Dui nombor maze lekédde Ukota Horimulla, zibáye Mog bagire de asé hóbora hóbori zana. Hotá buijjó né? Dui nombor maze, ín Ukota ya. Ukota Horimulla. Íba zibáye Mog bagire hóbora hóbori zana. Tin nombor maze Atuyumu secretary Ó Kiming hoódde híba Mog bagir uggúa yekkuwar uggúa zimmadar. Ódode Mog bagir andare. Uggúa yekkuwar cóoror yekkuwar uggúa zimmadar íba yó. Sair nombor maze Bendarumu hoóde bajet, tiañr bajet asé de ba. Tiañr zomadar eri, Bendarumu buijjó né? Íba nam Cobbaccu. Cobbaccu íba. Íba óilde agor furan bóle Mog bagir de asé Aucurimu. Ítara e tin sair zon inore usong gorí banaiyóre, ítara andare 15 zon manúic komiti banaiyóre, mosóitor komiti banai diye hone Mog bagi. Buijjó né? Mosóitor imam óite, bekkún ítara banai diye de. Mog bagiye banai diye de. Take mosóittu duan danottú tiañ foicá ziín uçé, íin de asé tará loi Mog bagire di fare fán. Ar uçá hottú zai. Mosóitor maze cukkubar de asé maikrofón diyóre abas dhoóñr gorí hótba hoói no faribá. Sai ya hondilla pabondi lagai diye. Cukkubare mosóitor maze dhoóñr gorí abas diyóre hótba hoói no faribá. Tar mani maikrofón lagai no faribá. Ar maikrofón maze azan di no faribá. Maikrofónor maze azan ó di no faribá. Pabondi lagai diye de, buijjó né? Tóile imam raikké de, imam ó Mog bagir andare, decitto ókkol andare banai no fare. Te yiánor maze cóoror maincé beca beci perecani zahér gorér. Toi aró ebbe nicóttu ere cóoror maincé aros gorédde hondilla. Mog bagi ókkole ziín de asé mosóitor andare komiti banai diye, ítarare hótai felaiyóre, ódode agor komiti ziín accíl híinore de asé, banai dibolla, komiti banai dibolla mosóitore hoiyóre, decitto ókkole de asé, midiyare aros gorédde. Hotá buijjó né? Hé aros goillé ki óibo? Toi yiánor moktosoror maze mani dur, ar zará Bamis fori zano, eçé beci siyon siyon hotá ókkol aró asé. Onora de asé, fori sailé buzí faribá. Allaye háir gorouk, incállah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.